Цхьана эвлахь цхьана стеган чӀогӀа хаза зуда хилла, оцу шен зудчух куралла еш, воккхавеш хӀара а хилла, цхьана дийнахь шен говране а хиъна дечиге ваханара, дечиг а даьккхина цӀа вогӀуш, оцу шен кевнан берте кхаьчча зудчуьнга мохь беттачул кхо ков хьаделла бохуш. ТӀаккха и ков хьаделла бохуш беттачу мохь цо ца доьлла ков вукхо, ша мохь беттарх а ца товш, говрах доьгӀна, шад еш говре хьоькхуьйту мохь, важа ма хилийта цунна араяьлла кечъелла дагахь доьгӀна, оцу шен троллеж хьалха а хӀоьттина кечлуш. Юха доьгӀна цо кхин ков хьа ца диллича, оцу стага шен оьгӀаза ваханчохь йина чӀагӀо ю: «Со кхоьллинчу Делора хьо говран тӀера охьавосса хьо зуда йитина ма ю», – аьлла, лаккхара кевнаш хьадилли, хох аьлла гучу важа а ели. Гучуяьлча тӀаккха ша йина чӀагӀо биъна дуй дохко ваьлла хӀара, охьавосса дуьненахь туьгуш ца хилла. Йита ма езий охьавеш. Лулар, кулар нах хьагуллуш хилла, хьагулбелча хьо положениена хӀун дийр дара те аьлла, дуьненахь охьавуссуш важа а ца хилла, молла вала ван веза хӀокху балхана тӀе аьлла. Хьавалийча моллина дӀайийцина, хӀокху стага ша йина чӀагӀо ю, хьо говран тӀера охьавоьссинчу минотехь Делаца йина чӀагӀо ю, зуда юьтур ю аьлла, хӀинца охьавосса йита еза, йита а ца лаьа цунна, хӀун дийр дара те аьлла. Моллано ойла йина аьлла, бахьа яьлла, говр дитта улле аьлла. Говр дитта улле хьалаваьлла, тӀаккха дитта хьалавала хьенех аьлла, дитта хьала а ваьлла, дӀаяккха кӀелара говр аьлла. Охьавосса хьайна дитта тӀера, дуьйна а хьалавелла, зуда а йисий хьуна аьлла. Хожа Ахьмад цхьа ша олуш дара, Дела реза хила цунна. Дела реза воцучул йина йолу чӀагӀо ястаеш ю аьлла. Цундела дайн кӀентий иштта чӀагӀо ма елаш.